Tua hi director Kelvin Khongsai in sa hon ahi, a veu te. First class ahi pu. Kerala curry. Kerala chicken curry. Ei thinglhang mite, ei tribal ten iti lang panga film khangtou ding ham ti thu neokhat kihouna Pi Grace Jamnu MDC nu in a kanei u ahi. Ngal Lalpu ga houpiu te chomcha khat. Sir, ei thinglhang mi film hi iti lam dol kibol le khangtou dem neokhat ga sei te mo chom lamin. Bol jing a pha ham, ahile bol talou a pha ham? Bol jing ding chu. Bol jing ding. Bol jing ding, kikhen tonna umlou a pankhom ding. Chu khantouna ding a lampi um sun in kathei. Ulal. Pankhom lou ahile bang. Nge, Zo film hi jat mong mong nen bol ta ya. Zo Film Company a kipen chu sagi vel. As, tam e mai mai hi poi na. Ahile hepa film hin bol jeh uva i phatchom nau ipi ham neokhat ga sei te mo. Film bol jeh a i phatchom nau chu thupi talou. Melma ki-itona. Unau ihina kithei tona. Chi te hi atam jo in tu le tua kei mu dan. Chu nam a dinga jong mi het khat hi na na. I mi nam a dinga, midang ten, namdang hon Manipur a, hiche namte ho jong akhangtou tauve chi, tunia YouTube tungtona comment imu ta. Kipa me. Tua hi Uson, mi fel tah, kinapi um tah, chomkhat ga houlimpi ing katin. Sir, film bol ding hi nagon thim thou a, tu kum kit a ha? Film bol ding ti chu tulai a hi akingaito khok lai tak a. Le jeh kha koma khen chu mung lou a pao cheng cheng kigom a. Akhok a le nam politics, gam politics le hi. Film khat ga pedoh ding hi ichan a hahsa em eimi sunga? Eiho a hahsatna chu amasapen in financial support lam hi hat thei poi. Khokna. Ajou le eiho lama pat a mihingte, ahilou le actor, actress dingte le supporter dingte pat a gunchuna hi akivat jeh a hi film hi hoitah a che thei lou e. Adih e sir, ahile eimi film ho na vet ji na? Ka vet. Ka en, ka net jing chu. Mi kineosah tah le, mi hoi tah le, mi hoi chungchon. Sir James Atoubin, chomcha khat speech ga ngailhau te 30 second hepa, oh, sir. Kum kit New Year a hi damna imu le film lang pang hi ban bol be ding ti na lunggel a um thou vem? Film bol di chu i dam, i mit i tet lai se, ka hatna hu um lai se chu ka lung um jing jing e. Kai tua sei chu, ka hinna hu um lai se a film hi ka lung a um jing jing e ti e, Pa Jam sin. Pa Jam, tuchung tribal film ipi tai, submit deu pan ha, Tribal Film Fair Award hitai. Film award. Film award chungchon a hi, eimi film akipelut um thou vem? Ei thinglhang mi film. Eimi film akipelut hi Secretary Pu Kinga um hi di kin le chu kei poi le le kei channa film kinepna ti ho. Oh, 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 oh. Tribal film ti teng le tu chunga ei thinglhang mi la pura non Manipuri tailou chu na, Meitei tailou. Bon ho a. Kabui, Rongmei, Tangkhul, Vaiphei, Thadou, Paite. Enge. Ila diu a na kin chat thou ve mi khat ve in. Kinep vang chu um thou e. Kipa me. Hichi kan hetdoh nau hon ho loi jal hin kipa mama jeng in na. Kihong kan del lut thoi jeng hin ka het het nau. Nang to Sir Lalguite ha pan na jal a ima jouse he a lolhin jong le hin ten i lolhin lou jong le kipa tah in kile diu hi mai e sir. Sir Omen. Hello pu. Kou kit thei lou film kan vet lou khun kihong kan neo thim nalai in na. Kipana sangtah kahin pe na, amasapen a song out nahin bol a, ala nahin upload masat, All India ga hung kithang, Chennai, Bangalore, Delhi la min, ala hin ngaisang, a film vet ding katiu le, kahung doh man lou jeh uva chu na. In lam kahung thun thun uva, 2015 a kavet pan uva ahin. Chitai lou kha dang, project dang dang nanei be am mo sir? Kum kit na ha. Kanei chi jou a khu ka release jou, premiere show, charity ima kache jou jou a khu. Lungtup Molso khat kabol pai in. Hiche jong chu kajou in. Ahin, hiche khu release kabol chu hi jeng in na. A theater ho ahin kakap. Oh, theater kitiem nai lou na. Masang banga. Che le vale a na kap charity premiere ho chu kabol. Kabol pon. Ahi chu eiho film development lang hin kinepna khat akinei a chu. Theater lampang hin na. Chu kana khongai le tuni chan a kalha doh lou hin. Hijongle chu chu akijousa, aumsa ahitai. Oh, kipa me. Tukum a dinga chu project khat kana nei tha kit in na. Kum 20 kati. Ana le. Hichu. Shoot continue tam complete jep nailou ham sa. First half chan gei ho vang chu kijo tai. Chia kidam a le 2023 le hin aban shoot jom ding katin. Chia kaga kichipsah chu iga het diu Tony Sangboi atiu, Jiri Tiger atiu na. Ama chu hin, chule khat chu Seipu Lhangngal. Ama toh. Ahin. Tale tuchung eiho Churachandpur Chavang Kut contest a second runners nu chu. Rosie Moi kiti na, Ngaite. Ama toh chun Prerna Manlu. Ahi ka kichipsah chu. Kipa me sir, nangho loi jal a film, eimi film kum sia hung um ding ti hi kinepna ahi tan na. Adia keiho Jiribam lang, Tamenglong lang hon nong. Lamka lang ho production kana vet jiu ahin. Keiho jong kati mu lou thou jeng te bol doh di bou ka ha gel lai toh. Chule kei toh thusei pa Lamka lang production a kahung jao kha ji jen ka kipah. Kum kit na khu itobang project ijat na nei ve, tukum chu ipi ipi na kap ve eimi media ten? Eimi media ten tukum a film khat ka release in, film khat ka pan kit pai pai ven, chi film chu Golui Thusim kiti in. Oh. Hinla, chi film chu documentary hi jin mo chai thei pon na. He, he. Kum lhung kit di kai ta. Okay. Maybe 2023 a public in a vet thei di chu na. Oh, kipa me sir, na gunchu lheh jeng ve, nangho company a na bol. A hun phau tamtak te taisan a tun kum a dinga year end meet Jokda in kum tamtak a pat a i la matsa, amasa lai a khan tuchung pen hi neokhat jigol tiang ahi. Hijiak a i upaten silek thil himhim hi a hat lai, a hat ni um a, a hat jo lou deu ni le um a, tuni i bol u hin i meu ahem, i bu ahem, bang ahem, tui jou lou deu ahem, bang um le le, Jokda min a, a tui pen pen a i nek ding u, a tui a tui a va a va i nek ding u, an kihon sun sun a kibol thei sun sun kha. Ajeh chu Jokda hin fund neisa la kinei pu, amasa khan, masa pen pen ho kimang ho bang kha le. Jofida member le a director le, nidang a hun paisa kha award kho na kihom sek, ahikei le bang hiam appreciation certificate kho na kihom sek mo. Au chilou hun kal a le, inkuan an nekhopna dan ahi a. Huai kha, i Jofida year end meet bang ahi deu a, chi kon gen thak nom a mo. Tuna introduction di chile, den chai na director te tamtak. Ama ma nu kigen le chia, jo ding ka gingta hi le, masapen kon gen le hia, uti bang Jofida chia, Zogam Film Development chia, hia iti kwa te mo, a khong sa hiam a bang hiam a sing son hiam a ngom a. Chi mai thei chu. Huai pen kha Jofida na chi chia kha. Jofida chu Zogam Film Development hi. A Zo suan te mo, a Zogam a teng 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 kha. Huai chi jia kha, bang jia kha Zo, Kelvin bang. Jofida ti chi, vice chairman hi thei a chi mai thei mo, question um mai thei. Huai jia huai kon gen nom na ya. Tuna man le farm anei a, company anei a. Huchi ma bang a tun founder member hua Pa Zothang kei ngai pai dia. Ama Film lam toh kisai ahi chiang bang a hi. Ei bang chu Bible a gen di hi lei. Na kengkoh khau u hi ta jong ki hilou. Ki hi din chin. A neo khat politics lam chi le chu. Neo khat kigen thei ham ham mai thei. Ma. In chin tunin jatah huai ka hin sa a. Abi ta in Jofida lamkai te le tunia director Zogam, ei Zo suan te, amau kham kham a director hi hin, producer hi ta le, actor, actress, lyricist, tai bange script writer jong mai thei mo, producer hi le, thupi thei kan sa mama a, jatah huai kan sa, amasa penin ka jatahna salam ka hin bol hi hen lan. Hi na fel thei mama uva kipah huai ka sa. Film i chi hi tulai a dinga poimo mama media war kana Three Idiots kha poima lungsim khoilou ki um lou mo. Film in na a set thei dan. Actor um lou le producer te amau khan a ban ban kitha din. Le chu, a jo le, ahung ting u le ta khin introduce le neo khat hung kibol. In amau le ma self introduction le hung kibol ngau leu phan tin. Je cheng cheng chu, i chairman pan phat a, ken le ta hin na jik dok khatin, chairman pa phat a kin ana ngai tu in tin, dan le, je pen hi, bang ti pen meeting nei ki tua, je pen tua, je kigen o kha, je kha review meeting i nei ki ti ve, ti kha, je kha screening of agenda. Tua hi, je chu tun. Sir, ei chu, in bol tiu. Kingaito la ahan ho, anaopang ho ti le ngai poi. Kei film kha je kuma kipan e ta, ma hi je kai ti kha mo. Alui ten, alui pen kai ti pan, hung gen masal pen le phan e. Alui deu hon. Film lui nei masa ten hung gen masa la, athak ten kai ban ban a gen lo diu a. Tun, director natraga film producer. Makhoi hudda pire. Makhoi hudda pire. Tahsa hinan politics lama jun kisei le, kikhen u hitin. Ei khen tel jong leu na, film hi i kan khom u ngai na, i pan diu hi. Ken ipi jeh a film ka ngailut ham, i history u hi. Umdan chu. Tua hi Bollywood ham, Hollywood chan gei ham, kilung jou hi jong. I history u khat hi, podoh teitei a, documentary khat hi na, eiho hi. Hichi ding gel na kei film ka hung lut ahi bou ve. I hinkho thusim u hi, ka kum ka lhan tu u hi jong. Ka sut sut jeng hi soi ni khat le ipi ti le, i kito thei diu ham ti hi. Ken jong ka gel pi pen ne. Ti jong le ka sei in Zofida hi i kiphu vai le, masa pen a chu register i hiu ngai chu. Na, mi het khat i hi diu, inpi khat, pillar khat i tundoh ngai. Vote hi a, gen lou thei lou a um jeh in, kei hin film tampi ka sem ka ti tai le, kei kong kigen ding, ka topna lama, gen in ka tin. Masang ja, department khan, a film kihon a hi ka chairman na kihong doh ahi ta. Jeh jeh chun keu hi Zofit kiti ka va. Zofit kiti ahi va. Tunia hi, Zofit dan na hi. Director le ka hin chule editor, videographer le ka hi kit in. Kei hi ka film semna hi 2006 lai hi ta. Ahivang ka film masapen hi vangset umtah in ana mang ta. Thugen lampang hi talent ka nei poi, ahivang film making lampang vang chu talent ka nei hoi mama. Ka va gen nom chu le, kei hi mun tin gam tin ei le mu mai thei u hi, ka tina chu. KFDC, no, Pauneo a group a kha le chairman ka la hi. Chule, Kofida hi le, kei le executive khat ka la hi kit a. Chu hin, no la ka hi Zofida dinga member khat ka hi kit ta ma. Ahivang a, ji ho jouse hi, film ngailutna jeh a, ti hi, hung tai ko le le ka hi, ji hi, pao chom chom tho le hin le, ilou le, lama Thadou speaking ilou le, lama hi ana chom chom hi leu hin le, thakhat hi vun ma, film makers chule, Zo chate, Zo suante, ma, ji khen chom um lou va. Film hi sem khom itin u, khat lam khat, poimo mo lam tom tu itin u, lam khun, film a kisem le, ka poimo u le, actor le actress te le kimang kijel intin, ma, ati le, lam a hin, i poimo u le, lam a actor actress te le kikoi ulut kijel intin ti khan kithu khom leu hin ti pan chu, ka va gen nom intin thu gen pan pung ka tin, ka bana gen nom le um nalai intin. Chan chu yan ka kipak e. Bana. Director toh producer te kisam phot hiam mo. Tu hin, director producer lam chu akichai ta lekin, mipi lam le member lam apat le actor lam, actress lam le album hihen la, short film hihen la, fun movie hita le, atel kha le tunia gen nom nei ten takin, hun chomkhat khat bang mang le hun phan e. Tule. Sei ngai jong kahi pon na. Sei ding jong kahet ve lou ahin, ahin na, numei khat cha ding lou hi jeh a tong ding hi. Madam nu hi ading ta ma chu numei jong ngan sei thei jeng hilou ham na. Ahin na, producer eiti uvin kei producer ti ding ahi short film khat ka loipa, director na hin kana bol uvin chia hi producer kahin. Ahin la, ka short film jong hi, asuh nai pon na. Kei kahi le, kamin lhinga chu Niangnomching ahin. Emmanuel khopi a um kahiuvin tutu ahi. Enda thit thengna ti dim. Le, akit anona bang lo dim ti kha. Pu James Thangloi chairman in. I umdan, i kipok jel dan, ahilou le meeting na dinga mi ache lut em bang ti dem tio kha. Maban din neo khat hung gen hen la. Hiche chu gen jou teng le, vote of thanks a lut diu tun, Pu James Thangloi chairman bak sam tiu. Pu chairman in hun eipeh le kipa um a. Ima ban u tu tenga ka vak mu i kipok ding dan u chu, i kipok ding dan u bep hilouvin, meet ti chu director meet. Tu chu year end meet ahi. Hello, tuni nom nasah na kimanchah u. Nop talua Zofida te, director te, actor te. Fel mama u fel che. Vot u che ma. Tua hi an neh jou va. Kikhen le kahi tauve. Lal. Nale, an neh. Avo, kache tauve. Mangpha. Henge. Emergency.